I čao svima, moje ime je Jovan. Danas ću pokazati kako da instalirate GTA San Andreas. Sve programe koje budem koristio ću ostaviti u opisu videa. Dakle, vi kad instalirate ovo sa Pirate Bay-a, neću vam to pokazivati, to je mnogo lako, a neće mi baš YouTube to dozvoliti, tako da treba nam Demontos Lite, tako da će isto biti u opisu. Dakle, uzmete to, idete mount i onda nađete zapravo gdje ste instalirali, znači ovdje, to, open, on ga je ovdje otvorio, to je prepoznao ga je. Otvorimo yes, u stvari bolje ovako, znači idete open in new tab, ništa, ovo treba da vam se stvori. Dakle, idete na ovo setup, yes, ok, znači nemojte da idete onako, next, asset ovo, next, yes, custom, next, ja ću ovo samo da odaberem, možete i vi isto negdje. Reprodaci, igrice, ok, next, San Andreas audio, pa ne znam, odaberite, next, yes, yes, next, i sačekamo da se instalira. I idete finish. Kad ste to uradili, idete hodlun, ovo vam je SEO crack, znači čujem crack, idete strlc ili samo idete copy. Ništa, nemojte gledati ovo što vam izbacuje. Idete tu, idete open file location i idete paste. Dakle, destination i pokrenete. Ovo vama neće biti zato što sam povezao drugi monitor, tako da samo pokrenete igricu i radi vam. Ne znam šta je sa igricom, sad ću vam to namestiti. Znači, uglavnom radi zapravo, što je bitno. Kliknite samo enter. Ne znam što je ovako stavio. Že ručaš li bolje? Idete Android. Pojačajte max. Sad je bolje. Trebalo bi. Neka tako, ne znam šta je i zapravo radi igrica. Ako nije game. Ne znam stvarno što je ovako radi, ali ne veze. Eto. After 5 years on the East Coast. Eto, radi. Sad, pošto će 100% biti problema sa mišem, da se ne može, čekaj da podesim grafiku, ne može ovo, display, setup, advanced, znači
najjaču grafiku stavite, zato što ovo je realno lagana igrica, nije zahtevna. E sad, bit će problema da ne radi miš iz nekog razloga, tako da kliknite Alt-Tab, znači kliknete Alt-Tab, znači Ctrl Shift Escape, onda morate da nađete zapravo ti programi koji vam radi. Znači ovdje nađete, ne znam kako se to zove, znači GTA to, Affinity, znači idete Set Affinity, ovo isključite i stavite CPU 1, isključite i vratite. I evo, sad vam radi. Znači samo je bitno, pošto ne znam koji je ovo problem, tako da samo to radite. Tako da, to je to. Ako vam se svidio video, obavezno bacite like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem epizodi. Veliki pozdrav!